ni, pinnacle y cystadlu yn adran y Texel. Dafydd, mab na ddrama yma nawr yn dosem. Mae'n stori arbennig yma. Oes. Does ym ond un enillydd a teulu Proctus ydy hinia. O swyddgar Herfryn, nhw sydd berchen yr oen hwrdd a'r oen fenw. Ond pwy un sy'n mynd i fynd â hi, Dafydd? Yr oen manw. Mae wedi ennill yn sioe Swydd Efrog, ennill y gil wobr fyna yn Pencampwriaeth Ryngfryd. Felly wedi wneud yn dda yn y gorffennol yn barod yn dywi. Yndi, a mae'n andros o oen fanw. Mae'n credit i'r bryd a credit i Jeff am ei bridio hi a Jennifer. A mae'n braf i weld y teulu cyfan yn cymryd ran. Ni'n gweld Katie wedyn yn dal ar oen fenw yn barod y lan. A hefyd mae Robbie, y mab yma hefyd wedi bod yn arddangos. A fe'n dathlu i ben blwydd yn 11 heddi. A dyma ni! Yr oen fenw! Ie, da iawn. Song gyfarchiadau mor iawn iddyn nhw. Yr oen fenw. Oedd o Jeff a Jennifer, teulu'r Proctors, a Jeff a Jennifer, ugain yn ni harddangos nhw. Rwan mae'n mynd yn anodd. Lle mae'n mynd am ei gil wobr? A rydym ni ddilyn trwyddo, mynd am yr oen fenw arall. Dwi'n meddwl bod yr oen fanw arall yn mynd yn ei flaen hefyd. Mae'n edrych yn dda nawr. Katie wedi dal yn dda. Yndi. Sportsman Batman wedi gweithio'n dda i'r teulu yma. Fe yw tad y tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. Ia, a mae'n profi bod y maharan yna wedi rhaid i stamp a wedi gweithio iddyn nhw. Wedi talu 100,000 amdano fe, ond mae'n werth arian fan hyn yn y cilch nawr yn dos e. Ofnadwy, oes. Mi geith o. Ar y fanw. Ia, da iawn nhw. Wel, diolch yn galon, Dafydd. Na i fynd draw i weld yr enillwyr. Sy wrth i bodd fan hyn, mae'n siŵr. Chwarae teg iddyn nhw o. Congratulations to you. Thank you very much. Yeah. Fantastic achievement. Oh, unreal. Yeah, just champion and reserve, and yeah. And the three of them up to the same ram. All out of the same ram, and the mothers are all the same way, out of the same sire as well, off Tiglum Young Guns. So, yeah. These are the sort of dreams. You dream about days like this, yeah. And it's worked, because the Texels are the most popular breed at the show here. Yeah, the classes are massive. The quality was really high. And to get a ticket at this show is amazing, but to do what the family's done today is just exceptional, really. So. Katie, did you enjoy that? Yeah. And Robbie, happy birthday to you. Thank you. What a good way to celebrate. And Jennifer, you must be delighted. Absolutely thrilled. It's a fantastic achievement, and we're really, really chuffed. It's brilliant. Thank you. Have a good one tonight. Thank you.